kochani, a dzisiaj drugie półrocze. Miesiąc po. Stefan już czeka, stałe przygotowane. I kochani, będziemy pokazywać dynamiczne, funkcjonalne wspomaganie. Oczywiście tylko w przypadku, kiedy niemowlę tego wsparcia wymaga. Jak zrobić, aby terapia była komfortowa, funkcjonalna i akceptowana. Tym właśnie dzielę się z uczestnikami szkolenia, tą praktyką. I zobaczcie, kochani, jak tutaj jeszcze wszystko roboczo mamy przygotowane. Bo kochani, terapia i praktyka i te wspomagania, którymi się dzielę i ta wiedza, to doświadczenie, to po to, aby zoomować na niemowlęta z jak największą uważnością, bez fanatyzmu, bez radykalnych zaleceń, bo każde niemowlę jest inne. Dzielę się z praktykami, nie z wyznawcami.